tayo. Ah, di nilang. Sali ko daw. Ini mo bra. Di patahi ko pa ito. Guntingan na natin. Naman. Ang ramon ko kadon na utang na talaga si Carlos. Si utang na yung mga Marasa na maapilong sa vlog. ilan panabangan purgatory yan. On. Will praise and serve God all the more. So, I love you, teachers, and again, happy Tiganti. And hello, Pati. Happy 18th birthday. Happy birthday. Wish you all the best and more blessings and birthdays to come. Happy birthday, Dave. From all. Pa si Jackie. Akin. Okay ka and successful ka. Thank you so much. 18th birthday. And happy birthday isa sa kanan, Auntie Matod. Birthday dyan. 18th birthday, Ate Jazz. 18th birthday, Ate Jazz. Thank you. Happy 18th birthday, Jazz. Happy 18th birthday, Alex. Jogging mainit. Galit yan. Welcome to Anong Hot. Galit ni Jazz. Hi, Jazz. Happy 18th birthday. Pinino. Birthday, Jazz. ID all. Galit ni Jazz and happy birthday, Auntie Nelda. So, thank you so much. Happy birthday. Jeremiah 29:11 naglaong si Zach, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, amo, kauswagon kang gazod sa Ginoo. Not thank you and happy 18th birthday, happy 56th birthday, my sister. I love you, both of you." Ako na nimo future sister na ako, sister na gwapa. Happy birthday sa 56th birthday sa imo. We have Mrs. Benvenida Cuartero to Bosco. Mama Juarez to be presented by Mrs. Ivy Luar. Hey! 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 Sana all! Sana all!
apelido. Parang kikikan kanina? Catherine, tagsa mo, pansin niya, Catherine de los Arcos. Ano? Wow. Wow! Sana all. Sana, oh, labi, labi. Wala na kita? Prenik, pahamot. Wow. Nanay, tuwal Ah, ka, pahamot. Tuwal ka, Julibin. Nay, may lang mo. Thank you, Julibin, thank you. Very Ito much. ganito. Ay, isa. Hindi, ako magpasalamat. Ini, wala namang salamat, Kat. Ah. Sa perfume. Okay, perfume. Thank you. Ala, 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 ala. Wow! Thank you very much. Sana all. Sana all. Lala, paksiya. Ah, okay. Wow! Sana all. Thank you very much sa inyong mga Ano? anak. Ala, talikod mo, iPhone mo. Talikod mo. Yan. Wow! Ala, upin. Ala, upin pa. Sika? Di ba, di Labi. Yan naman. Yan na. Nay, dako na mo. Pagkagaan na. Tanawa, oh, dali. Daan nito cellphone na. Kuan na. Yan ang tao. Pwede. Sugatan nito. Open. Nagtatag din din. Kanina sagikan mahalabasan, ay. Thank you. Ano? Jubilin and Nining. Thank you, Ning, sa regalo. Ipagtuko ng kamo ng tanong. Wow, thank you very much. Wala ka wa, sana all. Ala, sakputa na, sakputa. Kinlo. Ala, sakputa na, yun. Ala. Wow! Madam. Diyan kasi barong. Thank you very much. Salamat sa regalo mo sa ako. Papa, kaya suya kayo. Wow, sando. Wow! Kalipay na naman yung sandal. Sana all. Ala. Huwag pa na. Ang mo na regalo ko. Ay, go. Higo. Nay, ka Wow, perfect. sobrang sige. Ako! Ako. Sakto na. Ala, sa ako, ala. Ala, sa ako. Dali panjaga. Dili, ka mama ka dito. Abi ako kayo mo pang opisina lang. Dili. Wan po. Nasalamat gihapon kanti. Salamat, Ning, sa regalo. Oh, isa regalo. Ay, thank you sa imong regalo. Ipanim ka abri. Basta ito. Ala. May regalo. Wow! Masuk na yun. Ala, masuk na. Uy, perfect. Perfect. Thank you, love. Silap. Thank you, Day. Ikaw na dito. Mana, salamat sa imong regalo na 500. Mana? Mana, if you... Nakapadid lagi. Dar. Ako, ya. Lai, salamat sa imong regalo. Happy diri. Salamat na sa imong regalo sa ako. Uy, nanay. Basi ka Jasmine daw. Basi ka sama. Basta ha. To Auntie Tata, happy birthday from Tatag. Salamat, Tags. Ala. Uy, nanay. Nagbubak mo na. Ala. Wow. Ala mo sama. Bay. Nanay, ala ka gana. Ay, sama ka. Wah, pwede na sa mo kada mayong. Dari panlugod. Ala, basta to sa picture. Basta to sa picture. Happy 56th birthday, Auntie Tata. Thank you, Tatags. Wow, sana all. Ano ma? Naguna na tingnan din may Tatags. Sa Facebook siguro. Bigaw. Dari panlugod na daw. Ayun. Ako pwede ba? Umay ni panluguray. Oh. Isa ma. Ano to? Sama ito. May ni. Yun. Kan mana? Mana? Mananita, mana. Salamat sa imong regalo. La. Wow, madama na turno. Uy. Wow, grabe naman yan. Uy. Thank you very much. Dari kami ni. Bading. Ito ang kamay ito. From? Auntie. Sino ini? Pira ang luna? Ha? Sino si Pira? Para sa imo ma? Tuan nga ni. Happy birthday. Oh, happy holiday may ni From? Pira and Luna. Yuna. Ay, confirm. Pira. Confirm and Yuna. Hala? Salamat, Fern. Kasi Fern. Oh, Fern. Fern. Wow! Hala ka gana. Wow. Butangan ng Butangan ng mga essentials. Butangan ng mga para total. sa Pasko. Oh, thank you very much. Uy, sana. Thank you. Hala, ito pang galing. Uy. Bumalik. Bikit man. Nagtitip ko man. Thank you. Kami nga yan. Oh, yan. Dadungan ka mo. Turn na pag sa mga baro ko man. Thank you. Wow. Thank you sa regalo. Lala. Thank you. Uy.